Ua neeg rog li kuv no, yog koj tsis nco, tsis yog ruam laus. Yog rog twb zoo nraug ntau no koj tsis nco ruam lawm lauj. Aub, xyov tseem zoo na, kuv tua nas tua noog ib chim kuv mam los, xyov tseem tsis zoo kuv los txog peb ob pawv tag kuv muab koj ci noj ntawd na, ua ntawd na. Xyov tseem zoo los muab koj noj ho. Xyov tseem zoo na, tub sab tuaj tsum tos. Nyob tej kuv mus tua noog ib chim, leej nqaij nas nqaij noog kuv mam nqa los faib koj noj thiab na. Xyov tseem zoo na, kuv mus lawm. Li ntawd, xyov tseem zoo. Ub, tu siab tshaj, tiam no yus los lub neej los ua aub, ces yus los ua neeg. Ces yus los ua aub xwb yog tu siab tag npaum no ne. Ua cas yog tsev tsis zoo xwb los lawv tseem muab yus auv, tseem muab yus tua noj thiab. Niaj hnub muab yus khi zov tsev no xwb, yus muaj tes muaj taw los twb tsis ncig mus qhov twg li. Muab xav txog mas tiam no tsis tsim nyog yus los ua aub ib zaug li. Tsis yog sav puas yog yuav ua aub ne? Tej lus no hais no tsis yog thiab. Tu siab tshaj, tiam no yus los yog aub no, tsis yog ua aub thiab. Yus twb yog aub yuav tsis ua aub xwb las, yus nim yog los ua neeg. Cov niag lus no tsis hais kiag li, cov niag lus Hmoob, ua hais li lus daum lus pov thawj lus puas yij lus Mis Kas hais no me, ua cas tej lus Hmoob no tsis hais kiag li. Tseem tshuav tom Hmoob no tsis muaj lus hais li cas, yus los ua aub yus los ua dev xwb. Yus los yog kuj yog xwb no me, tseem yus los ua aub yus los ua dev thiab. Yus twb yog aub no yus tseem mus ua aub li cas, yus yuav mus ua neeg los los yus yuav mus ua dev ne? Cov lus no tsis hais kiag li. Tsov tom, yus twb yog aub lawm na, kuj mus ua dev thiab, tseem yuav ua aub thiab yuav ua cas? Tseg tau ntev lawm tsis tau tom li, sim quaj thiab puas aub khw os. Ua cas tsis ntshai yus li ne? Tsis muaj tub sab tuaj los yog muaj tub sab tuaj nws thiaj paub tias muaj yus nyob zov tsev sob. Tseg ntev yus tsis tau quaj tsis tau tom li, sim tom seb puas khw na. Kuv tseem hais thiab kuv tseem nrov nkig thiab zoo kawg thiab na. Ub, koj tuaj phooj ywg kab nyuam dev? Yog kawg, kuv tuaj kawg mas. Nyob zoo phooj ywg aub. Nyob zoo phooj ywg aub. Koj niaj hnub nyob zov tsev noj niag pob txha ntawm ko thiab hauv tais niag kua zaub qab ko xwb, koj tsis dhuav li los? Mus nrhiav lwm yam noj thiab los me. Ua cas koj niaj hnub ncaim niag pob txha aub ko thiab hauv tus niag kua ko xwb? Zoo li kuv tus kab nyuam dev no na, nrhiav mus nrhiav los noj tej nyuag ntsis hmab ntsis ntoo mos mos ntsis ntsuab ntsuab tom tej tod me. Koj tus aub ko twb muaj tes muaj taw, mus twg yooj yim na, ua li cas nyob rawv hauv lub niag tsev pw raws li ko xwb, tsis mus nrhiav dab tsi noj, tib yuag thiab nqaij li ib tag mov ko txhuav txha lawm xwb na. Ub, aub koj mas yuag dhau lawm. Ub, phooj ywg kab nyuam dev, nws kuj yog li koj hais thiab tiag, ib lub no kuv saib, kuv tus kheej yuag kawg li lawm, tshuav txha tav tawm tag, qhov muag tawm tag, kaum hniav tawm tag, dab ntsws tawm tag li os kuv. Ze qhov yuav tuag li lawm. Txhob nim no muaj muaj corona li ces niaj hnub zov pw zov tsev no pw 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 daj tag, yus yog aub xwb los tseem mus raug mob khi. Zov tej vaj tej tsev no xwb tsis laib mus ua si, ncig ua si li koj li os npawg kab nyuam dev. Tiam no yus los yog aub mas, ua cas txom nyem luaj. Xav mus qhov twg los mus tsis laib, yus yeej muaj tes muaj taw li kawg los mas, tab sis mas muaj ib txoj hlua khi ntawm caj dab no ces koj mus ces caj dab poob xwb os. Ib ces no muab ci ob ces mas los muab ua peb ces mas los muab qha xwb ces, mas kab nyuag dev kho siab tshaj plaws li, tsis tau mus ncig qhov twg li tiag. Tsis zoo li koj tus npawg kab nyuam dev koj ntog mus ntog los ho khiav mus khiav los rau ub rau no. Tiam no koj mas tsim nyog yug los yog kab nyuam dev zaum los npawg kab nyuam dev lauj. Npawg ob, yog li koj hais lawm thiab lauj. Kuv muab xav mus xav los yog li koj hais thiab na. Thaum koj nyob rawv muaj lub tsev rau koj nkaum tshav nkaum nag ko los koj muaj tswv ne, neeg yug koj ho. Yog li kuv no tsis muaj neeg yug ne, av tawg pleb kuv tawm los xwb na, es kuv thiaj li dhia mus dhia los thiaj tsis muaj twg khav khuam kuv thiaj tsis muaj twg khaum kuv kev li os. Uas yog koj mas neeg yug koj ne koj tus tau mloog neeg lus os. Neeg pub mov thiaj tau noj yog koj hais lawm os. Yog li koj hais mas, kav liam kho siab dhau lawm. Kuv lam tuaj ntsib koj no xwb es kuv rov qab mus lawm. Muaj sij hawm no ces mam li sib ntsib dua na. Li ntawd mas npawg kab nyuam dev, muaj sij hawm no ces rov qab tuaj saib kuv dua thiab na. Mus zoo koj.